Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Mardi le 17 Mars 2026. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Prezidan Patrick Herminie i dir ki son vizit Moris in tre friktye, kot le de pei in siny plizyer lakor. Prezidan ti pe koz dan en konferans lapres kot in osi reponn kestyon lo plizyer size ki pe fer aktyalite an se moman, parey sa lasezi drog ki'n annan pandan wikenn e negosyasyon lagreman lapes ton avek Linyon Eropeen ki i dir in konplete. State House bomaten, Prezidan Herminie ti akeyir meyer atlet zonm ek fanm pour lannen 2025, Rodney Henriette ek Amanda Payet. Delegasyon International Union for Conservation of Nature i ti osi rankontre Prezidan Herminie State House bomaten. Lasanble in aprouv reentrodiksyon lalwa Unemployment Relief Scheme, URS. Nou pas lo bann detay aprezan. Prezidan Patrick Herminie i dir ki Sesel i ekspekte benefisye en kantite avek Moris, en pei ki bokou pli avanse dan plizyer domenn. In tous size tourizm kot in fer resorti ki Moris pa'n neseserman ganny afekte avek sitiasyon Mwayen Oryan, alors zot ganny bann vol direk sorti Lerop e avek zot korperasyon, Sesel in kapab tonm dakor avek Moris lo serten keksoz de baz. Sister, avek sa problenm ki pe arive dan Gulf, nou'n remarke keksoz ki tourizm Moris i pa'n ganny afekte sa kantite parey Sesel. E menm zot bann enportasyon pa'n ganny afekte sa kantite parey Sesel, pour la senp rezon ki Moris ozordi zot al direkteman Lerop, Air Mauritius. E ti annan lenstans, in retrospect, kot nou krwar nou ti kapab servi zot pour ed nou avek enportasyon serten keksoz irzan, e apre nou, nou pran from Mauritius. Osi sa korperasyon in arive an sa ki konsern delwil, cooking oil, kot parey zot konnen ti'n preski pa egziste lo market, nou ti bezwen rasyonnen. E petet demen ouswa apredemen nou pe ganny en container cooking oil sorti Moris. Nou annan osi, enn bann rezon osi ki nou'n al laba se pour etabli en Financial Crime Commission. Nou santi ki nou lalit kont bann krim finansyel, kont koripsyon, etsetera, i pa enn ki pe anmenn rezilta. Ofet, apre 5 an, 6 an, nou pa pe war gran, gran breakthrough dan sa bann domenn. E enn bann rezon ki nou panse se ki tro bokou sa bann lorganizasyon, ki swa FIU, FCIU, lot, zot pe fonksyonn sakenn pour li, in silo. E petet nou fer parey Moris, nou fer tou ansanm, zwenn anba en Financial Crime Commission. Nou'n konmans diskisyon tre avanse avek Moris lo la, e byento zot bann expert pou vin Sesel pour ed nou met an plas lalwa neseser pour ki finalman nou a ganny nou en Financial Crime Commission. Sekirite maritim osi en issue ki nou'n diskite. Nou partaz dan Losean Endyen ki de pli zan pli pe vin pli danzere. E avek sa ki pe arive dan Gulf, kot bann bato nepli pe pas dan Strait of Hormuz, parey zot konn sa, me pe fer anba Cape of Good Hope, mont dan Channel Mozambique. E Channel Mozambique, parey zot konnen, tre, tre pros avek Assomption, Aldabra. E dan sa bann landrwa, i annan en kantite aktivite ilegal ki arive, ki swa lapes, ki swa drog, ki swa trafik imen, zarm, etsetera. E en kolaborasyon pour lager kont sa bann fleo ant le de pei pour ed en kantite pour al an avan. E an se ki konsern petet sekirite alimanter, an prenan kont tou sa ki pe arive dan lemonn, sirtou Iran, ki nou konnen preski mazorite nou bann bato ki anmenn nou bann kargezon i pas dan sa laliny. Eski la i annan okenn diskisyon en pe for lo ki arive, Moris i kapab ed nou en pti pe si nou annan sitiasyon ki arive? Wi, yer nou'n fer en lot meeting, sa komite ki pe regard bann sitiasyon dan Gulf e lenpak ki pou annan lo Sesel. E mon krwar bann desizyon ki nou'n pran, se ki nou bezwen konmans think rod nou bann komodite, marsandiz, an deor Mwayen Oryan. Menm apre si lager i fini. Son problenm se Mwayen Oryan, se en landrwa ki tanzantan i annan keksoz ki eklate, e a sak fwa i eklate akoz ki nou depan en kantite lo UAE pour transportasyon, en kantite keksoz, nou ganny afekte. Me i annan en kantite bann keksoz nou kapab ganny Lenn, nou kapab ganny Lasin, me osi byen ki Moris. E pour nou, sa korperasyon bilateral, rezyonal, i pou bokou pli enportan akoz enn i vit, e dezyenmman, i relativman bon marse. So, ekspekte plis korperasyon dan sa domenn. Nou pou bezwen revwar plizyer keksoz. Nou pou bezwen vwar nou avyon. Nou pou bezwen fer li enternasyonal. Parey nou'n toultan dir, nou bezwen vwar nou trade. Nou bezwen konmans trade avek bann pei an deor the Middle East. Prezidan in fer resorti ki se atraver sa bon korperasyon ki egziste ant Sesel ek Moris ki ansanm avek lapolis Moris, zot in reisi fer en travay enportan. Sa ti sa lasezi sa kargezon drog ki lapolis morisyen in fer pandan wikenn. Sa problenm drog i vin en problenm ki, si mon servi en mo, se degoutan. I annan en bann dimoun dan Sesel ki le vin ris, viv en lifestyle enkrwayab, monte desann, met kreol, tou bann keksoz, lo depan lasante nou popilasyon. E drog in vin en existential threat pour nou pei. Nou annan nou apepre 10 poursan den, a nouvo survey ava montre nou konbyen, ki senpleman lo drog, pa kapab fer sport, pa kapab travay, nanryen, swa zot dan prizon, 500 zot, ouswa zot lo laliny methadone, 4000 zot. OK, be ki mannyer en sosyete i kapab devlopman? So, sa korperasyon ek Moris i enportan akoz nou, nou'n kapab met en tag lo zot sorti Sid Afrik. Zot in sanz teknik, zot pas par Moris, apre desann Sesel. Me la ki nou'n bous sa trou ansanm ek Moris, mon krwar i pou zwe en rol enportan. I malere ki Seselwa partou i dan problenm drog, Lezip, nou annan de ki ankor dan prizon pour lavi la, sa lanmor pour lavi. Nou pe esey negosye pour zot desann Sesel. Mon krwar byento nou ava annan en prononsman lo la. Me Sid Afrik i annan. Zot in dir nou Pakistan, swa i annan plis ki 40 Seselwa. Ou war, be ki konmsi en popilasyon zis 100 000 la. Ou pe swiv mwan. So, nou, nou pou siport nenport aksyon ki ganny pran kont Seselwa, pe enport kot i ete, lo sa size drog. Akoz evantyelman, zot bann drog i vin fini isi Sesel e afekte bokou, bokou, bokou nou bann zenn. Lapolis morisyen e nou prop lapolis pou konbat en gro kargezon drog ki sipoze antre dan pei. Akoz zot in konmans sanz zot fason fer antre drog dan Sesel. E sa, dan li menm, i montre ou nesesite pour annan sa kolaborasyon. Mon krwar konektivite osi, avyon, i enportan ant Sesel ek Moris. Lo size sa lakor lapes ant Sesel ek Moris, Minis pour Zafer Etranzer avek Diaspora, Barry Faure, in dir ki sa lagreman pa nouvo, me i zis ki sa lakor ti'n ekspire. E an se ki konsern lagreman avek Linyon Eropeen, Prezidan Herminie i dir ki zot in tonm lo en konsansis e la i reste pour zot si sa lagreman an se ki konsern lapes ton dan nou delo. Kwa EU, nou pa dir konnen, nou ti lager pour nou ganny bokou plis sipor, pour nou benefisye plis avek nou prop resours. EU in prezant son bann lagreman akoz zot pa kapab donn nou sa ki nou ti pe demande, en logmantasyon 30 poursan ki al anliny avek lenflasyon ki'n arive pandan sa dernyen 6 an. E Zedi, Minister Cosgrow ti fer dernyen diskisyon avek zot, kot nou bezwen concede si oule pour en 7 poursan. E rezon i osi akoz sa ki pe arive dan Gulf, pe met en kantite presyon lo nou lekonomi. E okontrer avek COVID, COVID, lanmer ti pe fonksyonnen, fisheries ti an form, me la avek sa ki pe arive, i pe afekte bann transportasyon. E si nou pou al dan en lot konfrontasyon an sa ki konsern lapes, i riske annan bann lefe advers short term lo nou, ki konman en pei nou pa kapab afford pour sa. So nou met sa propozisyon, nou dir zot nou aksepte, e aprezan i reste zis pour siny lagreman. Kot i konsern sa de lakor ki'n ganny sinyen ant Moris avek Sesel, pour esanz posibilite ki sa de pei i kapab anvoy bato lapes dan zone ekonomik eksklizif sak pei. Se pour sa ki annan de lakor, enn pour Morisyen lapes dan delo Sesel, e en lot pour Seselwa lapes dan delo Moris. E sa i pa nouvo. I annan en pe letan, plizyer deseni depi ler i annan sa laranzman ant nou de pei ser. E me dernyerman, lakor ti'n ekspire e ti annan en demars pour fer li prolonze. Son prolonzman ti ekspire ankor enn fwa an Septanm lannen pase. E ti'n ler pour nou renouvle sa de lakor ki'n ganny fer set fwa si. E lavantaz sa nouvo lakor ki nou'n sinyen avek Moris, se ki Sesel, kot i annan plis pwason ton, i fer ki Sesel i ganny plis larzan konpare avek dan dernyen lakor ki ti ganny sinyen. Bokou plis larzan ki bato Morisyen sener i bezwen pey gouvernman Sesel pour li ganny akse. Touzour dan sa konferans lapres, Prezidan ti fer resorti ki i pe donn tou sipor neseser bann Chagosyen Seselwa. In dir ki i pou fer sir ki tou Chagosyen Seselwa i benefisye atraver sa fon ki pou ganny met a zot dispozisyon. Nou'n reisi convince gouvernman Morisyen ki avek sa trust fund 40 milyon liv sterlin ki zot pe al sipoze gannyen avek gouvernman Angle, ki bann Chagosyen Seselwa, zot osi zot benefisye parey bann Chagosyen Morisyen. E mon krwar Moris in dakor avek sa. E once ki sa trust fund i ganny etabli, so lorganizasyon Chagosyen Sesel a fer le neseser pour ganny akse avek sa fund. E parey ki Msye Prosper ti dan delegasyon pour, an se ki konsern bann Chagosyen, sirman ou osi ou'n fer bann kozri an se ki konsern bann Chagosyen. Ki sipor ki Sesel pe vreman donnen la? Ou konnen, Sesel in montre ospitalite bokou, bokou lannen pase vizavi bann Chagosyen. Pa tou Chagosyen ki ti al Moris, parey nou konnen, bokou ti desann isi Sesel. E nou annan nou en kominote Chagosyen ozordi Sesel. Zot dir mwan plis ki 1000, e zot ase organize. E dan bann deba, dan bann diskisyon ki pe arive ozordi ant Lanmerik, ou annan Langleter avek Moris, in vin en pe konplikasyon apre lentervansyon Trump, Prezidan Trump. Me si tou keksoz i al byen ant Moris avek Langleter, so etablisman sa trust fund pou enportan. Me zot pa pe benefisye zis ek trust fund, i annan plizyer milyon liv sterlin ankor ki zot pou benefisye avek. Zot pa'n fer parey nou donn Assomption pour peanuts, en. E lenportans, mon krwar, ki nou, nou'n kapab fer la, se ki dezorme, en Chagosyen Seselwa pou ganny trete egzakteman parey en Chagosyen Morisyen, anba nenport ki benefis ki zot gannyen. E eski ou konman Prezidan Larepiblik, ou ti a voudre, ouswa ou le vwar ki Grann Bretanny i reouver sa lagreman pour rann Chagos Maurice? Definitivman. Nou siport Maurice antyerman dan sa ki konsern Chagos. Nou rekonnet Chagos konman en parti Morisyen e souvrennte Maurice lo la. I annan en lot devlopman ki osi enportan, se Maldiv, ki ozordi pe claim ki en parti Chagos i pour li. Nou konman en pei, nou rezet sa claim. E nou fer sa kler avek Morisyen. Me an menm tan, i annan en demann ki si Sesel pou pare pou vin devan pou fer, pou annan en solisyon amikal ant le de pei. E nou pozisyon se ki wi, akoz nou annan en relasyon avek Maldiv, parey nou annan en relasyon avek Maurice, e nou pare pou zwe en rol pour ki finalman nou ava annan nou en solisyon amikal. Me pli enportan se ki nou, nou rekonnet ki Maurice i annan souvrennte lo Chagos. State House bomaten, meyer atlet fanm ek zonm pour 2025, Rodney Henriette ek Amanda Payet, ti al rann en vizit kourtwazi Prezidan Herminie. Osi prezan pour rankontre sa de atlet, ti Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Zibel. Prezidan Herminie in felisit zot pour zot devouman, disiplin ek langazman dan zot spor respektif. In fer remarke ki zot devret servi konman bann model pour lazenes Seselwa. Sa vizit in osi en bon loportinite pour Rodney ek Amanda, vi ki zot kouronnman konman meyer atlet pour lannen i fer zot vin anbasader dan spor, e zot in ganny sans diskit en pe lo sa avek Prezidan. Prezidan Herminie in ozordi rankontre direkter rezyonal International Union for Conservation of Nature, IUCN, Luther Anker Boyce, State House bomaten. IUCN i sa lotorite mondyal ki evalye leta lanvironnman e osi pran bann mezir ki bezwen ganny adopte pour protez li. Isi Sesel, IUCN i annan plizyer manm tel ki gouvernman li menm ek Nature Seychelles. Direkter rezyonal IUCN in soulinyen ki diskisyon bomaten ant Sesel ek IUCN in konsantre plis lo kolaborasyon. Lo son kote, Minis responsab pour lanvironnman, Marie-May Jeremie, in fer resorti ki zot pe kontinyelman travay ek IUCN pour retabli bann mezir pour ogmant popilasyon bann lespes ki an danze disparisyon ki ganny klasifye lo lalis rouz, tel ki kato nwar ek kokodmer. Collaboration around Island Plus program that we are running here, which is mainly on plastic management, and we are also working on joint work around what we call the BBNJ. This is Biodiversity Beyond National Jurisdiction Treaty, which has just been signed by Seychelles. It was one of the first countries to sign that. And so we are working to move to the implementation of that treaty. And also we're working on building a new program on management of biodiversity in Seychelles. And we do know that there are a number of scientists here in Seychelles that are pursuing or looking at the issues about the red list. Certainly, the issues about species conservation is extremely important, and there have been different types of efforts to save species who are on the red list. Certainly, this does require usually combined efforts of both government and non-government actors like NGOs around, and also the community. An se moman la, nou dan minister, enn nou bann aksyon i pour nou retabli sa bann action plans ki nou apel bann species action plans, ki ganny met an plas, ki dekrir eta ki sa bann popilasyon i ladan, e ki bann aksyon e bann mezir ki neseser pour zot fer. E sa i bann kapasite enn ler ki nou gannyen avek IUCN, zot kapab donn bann proze, zot kapab devlop bann proze ansanm ek Sesel. Etan ki zot en lorganizasyon ki deza ganny rekonnet atraver bann funding mechanisms parey GEF, Adaptation Fund, Green Climate Fund, zot pe gete ki bann loportinite ki Sesel i annan pour travay ek zot konman en partner kle ki annan bann ekspertiz pour fer avek konservasyon lanatir. E osi annan en nouvo proze ki nou fek lanse, ki pe annan son inception workshop sa semenn, sa i pour Global Biodiversity Framework Fund. I en nouvo progranm ki nou pe konmanse avek zot e pou annan en workshop sa semenn. Bann travayer sosyal ek partner kle dan proteksyon zanfan vin ansanm pour partaz leksperyans e adres bann defi ki zot fer fas avek dan sa domenn. Diskisyon ti osi konsantre lo en nouvo dokiman ki pou konpri bann regilasyon, standar e prosedir ki zot bezwen swiv, ki kapab asire ki zot donn en meyer servis dan proteksyon zanfan. Sa i form parti aktivite ki Departman Zafer Sosyal pe fer pour komemor Lazournen Mondyal Travay Sosyal ki tonm ozordi, le 17 Mars, e tenm sa lannen i Co-Building Hope and Harmony, a Harambee Call to Unite a Divided Society, oubyen Kobatir Lespwar ek Larmoni, en lapel pour travay ansanm pour inifye en sosyete ki divize. Ki rol bann partner parey Departman Lapolis, Minister pour Ledikasyon e Lasante i zwe an term kolaborasyon letan en travayer sosyal pe fer lentervansyon oubyen en lanket ki relye avek proteksyon zanfan? Sa i parmi bann lenformasyon ki pou dan en dokiman ki konpri bann regilasyon, standar e prosedir ki bann travayer sosyal oubyen endividi ki travay dan proteksyon zanfan i sipoze swiv. Diskisyon lo sa dokiman ti fer dan en latelye ki Departman Zafer Sosyal in organize pour komemor Lazournen Mondyal Travay Sosyal ki tonm ozordi, le 17 Mars. Travayer sosyal prensipal kot Departman Zafer Sosyal, Clotilde Malcouzane, i dir sa dokiman i osi en fason pour zot travay pli byen ansanm e adres bann defi ki zot annan avek kanmarad. Si mon pou koz lo proteksyon zanfan, kot i konsern bann kes labi, sirtou kot petet i pou annan en kes i ganny raporte kot servis sosyal, kot nou bezwen fer li an partenarya avek lapolis pour fer investigation. So, ki sakenn i vwar ladan, ler nou ganny sa kes, nou social services, nou konpran la, nou ganny, nou pe deal ek bann, lo son case management li menm, e ki lapolis li bezwen pe fer son investigation lo sa ka, e kot nou ava kapab konpran pour dir annan lenstan ki wi, sakenn i annan son bout, me selman osi annan lenstan ki nou kapab zwenn ansanm pour nou kapab fer en joint investigation an relevans dan sa sitiasyon. Prezan ansanm, nou a kapab vwar, e pli tar osi, nou a kapab, i pou ed nou pour nou kapab assess en pti pe lo kote nou servis an relevans ek sa Child Protection Manual, lo ki mannyer nou pe donn nou servis, akoz sa i pou en gid osi pour nou vwar si nou lo bon semen. Bi sa aktivite ti osi pour rekonnet rol ki bann travayer sosyal i zwe dan promouvwar lazistis sosyal e siport bann endividi vilnerab dan pei. Enn parmi bann travayer sosyal ki travay dan seksyon proteksyon zanfan, Shannon Samson, i eksprim son parkour ziska prezan. Mon dan sa profesyon pour 4 an la, e sa louvraz in ed mwan pour mon devlope, pour mon war keksoz dan en lot fason, e i bann keksoz ki ler mon antre mon pa ti konnen ki i egziste sitan bokou, espesyalman lo labi zanfan, e selman ek letan dan sa profesyon in devlop mwan pour mon kapab annan lizye pli ouver osi, e ou ankouraze pour ed sa bann zanfan li menm, pour kapab annan en bon outcome dan zot lavi. Dan son diskour, Minis pour Zafer Sosyal, Fanmir ek Egalite, Pamela Charlette, in donn en mesaz pour bann travayer sosyal. Lo lapar Prezidan Larepiblik, nou gouvernman e pep Seselwa, mon le dir mersi bokou avek tou travayer sosyal. Zot kontribisyon pa zis en servis, me en pilye ki fer nou sosyete vin pli ris, pli zis e pli rezilyan. Annou kontinyen kolabore, amelyore, inove pour anmenn sanzman pozitiv. Annou pa zis reponn anver bann defi sosyal, me osi met an plas bann sistenm e progranm ki anpes zot arive. Annou kontinyen konstri en sosyete pli ini e pli for pour nou zenerasyon aktyel ek bann ki pe vini apre. Mon swete ki zot kontinyen ganny lenspirasyon dan sa travay nob ki zot fer toulezour. Sa dokiman proteksyon zanfan i ekspekte ganny konplete sa lannen. E zisteman, alokazyon Lazournen Travay Sosyal ozordi, Prezidan Herminie in rann omaz bann travayer sosyal dan pei pour zot devouman pour siport bann endividi vilnerab, ranforsi bann fanmir e promouvwar byennet lasosyete. Dan en mesaz, Prezidan i dir ki tenm sa lannen i fer resorti lenportans linite, konpasyon e responsabilite kolektiv dan konstriksyon en sosyete avek plis koezyon. Gouvernman in reafirm son langazman pour adres lasante mantal e labi sibstans par ranforsi bann lenstitisyon, enkli reentrodiksyon Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon e letablisman Lazans Swen Lasante Mantal. Prezidan i osi rekonnet bann ki siport dimoun avek dezabilite e ankouraz enklizyon. Bann zenn pe ganny ankouraze pour fer travay sosyal. E Prezidan in osi felisit bann travayer sosyal pour rol enportan ki zot zwe dan konstriksyon en nasyon avek plis swen e rezilyans. Minister Lasante in ganny en automated external defibrillator avek Montela Mauro, sa atraver Lord Souvren Militer Malte. Sa lekipman in kout 1753 ero, ki anviron 30 000 roupi Sesel. Sete konseye Lord Militer Souvren Malte, Maria Osilia Invernizzi, ki ti prezant sa lekipman avek Minis Lasante, Dokter Marvin Fanny. E Msye Mauro i kofondater Fondasyon Lasarite Natro Viola, ki ed dimoun ki pe viv avek kanser. Minis pour Lasante, Dokter Fanny, i dir ki sa lekipman i vin a tan, prenan kont ki zot pe fer reform dan servis swen dirzans. E lo son kote, konseye Lord Militer Souvren Malte, Maria Osilia Invernizzi, i dir ki i swete ki sa lekipman i amelyor servis swen dirzans ki Minister Lasante i ofer. This donation comes at an opportune time when we are doing reform, especially into the emergency medical services at the Seychelles Hospital. We are planning to beef up our ambulance services, training of our staff, and these equipment, they form part of the emergency treatment of patients. We are very happy that we've received it at the right time, and we look forward for better or other cooperation between Sovereign of Malta and Seychelles. Mr. Montella is present in Italy as co-founder of the charity foundation Nastro Viola to help people with cancer. Our embassy would like to express to him the heightened gratitude. I'm really proud to hand over to the Ministry of Health our first donation of this year. This defibrillator for adult and pediatric use, for immediate use, hoping it can help to improve the current emergency service. Nou deza annan dan nou lanbilans, me selman sa enn son lavantaz i ki i pli pti e i pli leze. I ganny servi pour ler bann pasyan ki dan cardiac arrest. Li en lekipman ki i donn ou direktiv. Once ki ou met li on, ou annan de pad ki ganny plase lo lekor sa pasyan. E li sa masin i donn ou direktiv kot i pou dir ou from, mon kapab dir A to Z ki ou pou fer. Premyerman, i konmans par analiz ritm leker sa pasyan, kot li pou detekte si i napa batman leker, kot li pou advise ou konman sa dimoun ki pe servi sa masin pour, si ou pou fer CPR. Konnen CPR kot ou pe donn konpresyon ou pasyan. Prezan, si i santi ki, ler in analize, i war ki sa pasyan i annan en ritm leker, usually i detekte si pasyan i, son leker i kot pe bat, usually sa bann leker i bat abnormal. Prezan li i deliver en, sa ki nou dir en sok pour tou le 2 minit. I analize, i deliver sa sok tou le 2 minit e anmenmtan i kapab advise ou si ou pou kontinyen fer CPR oubyen li pou donn ou sa sok. ki fasil pour nou bann manrmay ler i pe al lo bann teren difisil. Nou annan bokou bann pasyan ki enn i tonbe lo bann trail, enn menm la Sesel lo bann zil. Be li sa lavantaz ki ler i tipti, i fer li fasil pour manrmay kapab anmennen avek zot bann sak lekipman ki nou, ler nou pe al fer, nou pe al donn pasyan swen dirzans. Lasanble Nasyonal in aprouv reentrodiksyon lalwa Unemployment Relief Scheme, URS. Minis pour Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen, Edith Alexander, i dir ki gouvernman pe reentrodwir sa progranm avek en nouvo vizyon e fason fer. Sa progranm ti konmanse an 1985, i ti arete an 2009 pandan progranm reform makroekonomik e i ti reentrodwir ankor an 2018 e aret ankor an 2021. URS i en progranm ki son lobzektif se pour ed dimoun ki pa travay, ed dimoun ki pa'n reisi ganny en lanplwa pour plizyer rezon, tel ki mank kalifikasyon ouswa leksperyans neseser, oubyen sa group endividi ki'n pas atraver difikilte dan zot lavi ki fer li en defi pour zot ganny en lanplwa stab e permanan. An dot mo, URS i ed ou pour antre dan en lanplwa permanan. Se pour sa rezon ki i ti ganny reentrodwir an 2018. Malerezman, 3 an pli tar, an 2021, ladministrasyon presedan, gouvernman LDS, ti abandonn sa progranm. Sa menm lannen, 2021, lalwa URS ti ganny aboli. Ozordi, anba nou gouvernman, nouvo ladministrasyon pei, sa progranm pe ganny reentrodwir avek en nouvo vizyon e en nouvo fason fer. En progranm ki nou'n pran kont bezwen pei ozordi. Anba sa nouvo URS, partisipan pa pou zis ganny met dan en lanplwa, me zot pou osi ganny ankadre dan en domenn ki an demann dan pei e zot pou ganny swiv tre pre. Madanm Speaker, en tel lenvestisman dan nou resours imen i fer nou annan en lafors travayer pli dinamik e pli konpetan pour bann diferan louvraz dan nou marse lanplwa. E dan deba lo sa prozedlwa, bann manm parti mazoriter ti koz an faver, tandis ki bann manm LDS dan parti minoriter in fer sorti ki bann progranm ki annan deza ki plito ti devret ganny ranforsi. Pour bann manm United Seychelles, sa progranm i a permet plis dimoun antre dan en lanplwa formel. Apard lasistans finansyel direk, sa Unemployment Relief Scheme pou osi asir lasistans pour ganny en travay, me osi loportinite pour training neseser pour bann ki napa okenn leksperyans travay. Anplis ki sa, sa scheme pou annan en lefe pozitiv dan tou kominote e lekonomi an zeneral. Zot pou kapab siport zot lekor ek zot fanmir. Sa dan li menm pou ede stabiliz biznes e prezerv lanplwa. Unemployment Relief Scheme li menm, ki mye koni konman URS, i ti ganny etabli par en lalwa, Unemployment Relief Scheme Act 1995. Sa sete lalwa prensipal pour siport sa group Seselwa vilnerab ki pa ti anploye e ki ti pe rankontre gran difikilte pour trouv en louvraz. URS ti en konbinezon plasman travay tanporer e skills building pour siport sa group ganny en lanplwa permanan. Lo kote parti minoriter, zot in sizere ki plito ki reanmenn en progranm ki zot in dekrir konman enn avek en laspe byennet sosyal, gouvernman i devret pe ranforsi bann progranm ki deza egziste pour met dimoun dan lanplwa formel. Nou polisi se responsabilite endividyel, fer sir ki sak dimoun i pran son responsabilite. Malerezman, en sistenm parey URS i pa fer sa. I met dimoun dan en comfort zone, i met dimoun dan en, malgre tou sa ki zot in dir, i met dimoun dan en sistenm konfor kot dan zot lespri, se gouvernman ki pou bezwen angaz zot, donn zot en lasistans ler zot pa pe travay, rod en lanplwa pour zot, asire ki zot al dan sa lanplwa e antretan pey zot en larzan. Laprev i la ki progranm URS in plizoumwen en fardo finansyel lo nou pti Leta Sesel. Se pour sa rezon ki nou, lo sa kote latab, dan LDS, nou pe ensiste ki plito bann progranm aktyel i ganny ranforsi e asire ki i aport bann rezilta targete. Sa bann progranm ki mon bann koleg avan mwan in site, i enkli My First Job, Reskilling, Skills Development Programme. Letan i ti ferm deba, Minis Alexander ti dir ki sa fwa si zot pe fer URS dan en fason diferan avek avan. Ki nou pe fer diferaman? Ler en zenn in agree, parey, i pa ki sa dimoun volonterman i pou dir li i pou al lo URS. I pou annan zofisye lanplwa ki pou interview, ki pou regarde si sa dimoun i vreman serye, kot la i pou antre lo URS. E ler i pou antre, i pou siny en kontra avek Minister. Dan sa kontra la ki pou met tou sa bann kondisyon, mon pa pou repete, ki nou ti'n repete bomaten sa bann kondisyon. Kestyon ki zot ti demande, ki mannyer kantite louvraz ki pou gannyen? Nou Minister, nou deza an kontak avek anplwayer dan lorganizasyon prive, kot zot in aksepte nou pou siny MOU avek lorganizasyon. Dan sa MOU ki nou pou sinyen avek lorganizasyon, byensir pandan son duration, e apre i pou dir nou ki bann post ki annan available, post e finans. Sa i enportan, post e finans, ki fer sir ki ler partisipan pou konplet sa formasyon, i pou kapab antre dan son full-time employment. Savedir nou pou siny bann kontra, bann MOU avek bann lorganizasyon dan prive. Tou manm parti US prezan in vot an faver sa prozedlwa e tou manm LDS in vot kont. Lasanble Nasyonal in osi aprouv propozisyon Prezidan Larepiblik pour apwent Msye Godfrey Hermitte konman Komisyoner Lapolis. Lasanble Nasyonal in fer en seminar pour bann staff lo prozedlwa ladministrasyon Lasanble Nasyonal ki annan pour bi ranforsi sa lenstitisyon par formaliz son lotonomi administrativ e finansyel. Sete Speaker Azarel Ernesta avek sipor Clerk Tanya Isaac, Depite Clerk Alexandria Faure e konseye legal ek resers Catherine Ombima ki ti diriz sa sesyon ki ti fer yer. Madanm Ombima ti prezant en apersi lo lobzektif e provizyon kle sa prozedlwa, swivi par en diskisyon enteraktiv kot staff ti demann kestyon lo bann sanzman potansyel dan prosedir, nouvo responsabilite e tranzisyon ver en pli gran lendepandans finansyel. Speaker Ernesta ti konklir sa latelye an remersyan bann staff pour zot langazman e reafirm langazman Lasanble Nasyonal anver rann kont, ranforsi lenstitisyon e en servis parlmanter ki efektiv. Bann dimoun dan biznes letablisman touristik in zwenn reprezantan Booking.com ek Hotel Link, de platform lo internet pour fasilit rezervasyon ek peyman. Parmi bann size ki'n ganny adrese i ki mannyer pour evit frod e ki mannyer pour ganny plis rezervasyon atraver internet. I annan plizyer metod pour en letablisman touristik ganny kliyan e resevwar peyman pour servis i ofer. I annan dimoun ki kontakte zot direkteman e i osi annan plizyer platform lo internet ki atir dimoun kot zot letablisman. Booking.com i enn parmi. Pour ki sa letablisman i konekte avek sa bann platform ki dimoun i boukte e pey lasanm lo la dan en fason efikas e an sekirite, i annan bann platform ki fasilit sa servis, parey Hotel Link. Bann dimoun dan letablisman tourizm Sesel in ganny loportinite pour zwenn reprezantan Booking.com ek Hotel Link. En laspe ki Hotel Link in met lanfaz lo la, se move pratik frod. So we see globally, and especially in the Seychelles, within recent times, fraud has increased substantially. And with that, you have a lot of bad players, a lot of thieves, if you want to call them that, that steal cards, and then they use those stolen cards to make bookings, and then ends up being a chargeback or disputes that the hotel has to pay the money back after the service has already been supplied. So one of the tools that we have is called 3DS. When a guest makes a booking, it's then a display that tells them to please enter the code that their own bank and their own card-holding bank has sent them to approve that purchase. And what happens at that point is the liability is then shifted away from the hotel. So that cardholder at that stage can no longer file a chargeback or a dispute saying, "I didn't authorize that transaction." I napa personn ki'n dir ki zot in pas dan sitiasyon parey, me i en size enkyetan kantmenm. Parey polisi avek bann most of the OTAs, nou ti 50% before arrival. Me unless ou war en kliyan ki pe demann ou, i pe provide tou son credit card information, e i pe demann ou pour tir zot larzan avan zot menm zot arive, and then ou question. Mon pe war ki zot pe entrodwir sistenm konmsi pour anpes fraud, akoz i frequent konmela, e atraver sa prezantasyon nou war ki zot pe rod bann stratezi pour ki i anpes fraud arive. Kantite ka fraud ki ou konnen in arive Sesel? I annan de trwa, me selman sa ki mon vwar mwan, se sa bann fraud i self-inflicting. Dizon en dimoun i anvoy ou en phishing emails, ou ouver sa email, sa email i sanz konfigirasyon dan ou email, prezan li ganny en kopi. Sa dimoun pe fraudulent ou la. Li ganny en kopi, prezan i annan koneksyon direkteman ek ou kliyan, i fer ou kliyan pey li. Prezan zour i ariv Mahé, in fini peye, ou pa'n ganny larzan. Apre i annan bann fraud ki arive konman last minute booking. Sa dimoun laplipar letan bann lotel pa veye, ou ganny en boug i vini en weekend, i donn ou en kart, whatever, ou peye, whatever. So i ale vandredi, sanmdi, dimans, lendi, letan i tourn laba i cash back. E sirtou bann pti lotel ki ganny afekte koumsa. Dan son prezantasyon, Booking.com in donn plis leksplikasyon lo ki mannyer sa platform i marse. Bann lenformasyon ki kapab potansyelman fer sa bann letablisman touristik ganny en pe plis booking. Mon asiste sa bann dimoun, demann bann kestyon ki zot, zot lekor zot pa kapab demande, swa petet zot napa ase letan, oubyen zot annan konstrent lo kantite dimoun available ki zot kapab vin demande. So, mon asiste apepre omwen senk letablisman pour ed zot figure out how to best servi Booking.com, Hotel Link and so on. E Hotel Link ki'n organiz sa sesyon pour son anviron 200 kliyan. Enn in fer Mahé e enn Praslin. In ganny fer plizyer fwa, me premye fwa ki ganny fer pour en pli gran group dimoun. E se la ki nou bilten pour tanto i terminen. Mersi pour ou latansyon. Dan en pti moman, ou a kapab swiv nouvel sport. Bonswar.